La Llorona en el canal. No soy una persona miedosa, es más, nunca creí en este tipo de historias, hasta que el destino me hizo vivirlas. En mi pueblo, existen muchos canales de riego, yo vivo en Cajeme, Sonora. La gente siempre decía lo mismo. No salgan de noche. La Llorona anda buscando. Pero nosotros éramos jóvenes. No creíamos esos cuentos, la verdad nos burlábamos los ancianos que decían esto. Una madrugada, yo y 3 amigos decidimos regresarnos por el camino de tierra que llevaba al canal. La luna apenas alumbraba, y el calor del desierto se sentía demasiado, el ambiente estaba silencioso y muy tétrico. Aquí nunca pasa nada, dijo mi amigo riéndose. El aire estaba extraño, pesado. Entonces de pronto lo escuchamos. Un llanto, suave al principio, como un murmullo perdido en el viento. ¿Escucharon eso?, preguntó uno de mis amigos. No respondimos, solo nos quedamos quietos, sin siquiera abrir la boca. El llanto volvió, más claro. ¡Ay! Se nos erizó la piel, fue un grito sacado del mismísimo infierno. Debe ser una señora, dije, aunque ni yo me lo creía. Caminamos más despacio, tratando de ver de dónde venía el sonido. El canal estaba oscuro, el agua apenas se movía. Fue ahí donde se nos apareció una mujer vestida de blanco, parada al otro lado del canal. Su cabello negro cubría su rostro, no se movía, su cuerpo estaba inerte, pero no dejaba de llorar lágrimas negras. No sé cómo, pero di un paso al frente y le pregunté: «Oiga, ¿está bien?». La mujer levantó lentamente la cabeza y nos miró con unos ojos perdidos, sin vida. Abría la boca y el grito que soltó enseguida no era humano. El llanto se convirtió en un alarido que atravesaba nuestros oídos, solo pudo salir corriendo. El camino de tierra parecía interminable, pero lo peor era que el llanto venía detrás de nosotros, cada vez más cerca. Sentíamos pasos, pero no veíamos a nadie. Uno de mis amigos tropezó y cayó. Cuando volteé, vi algo que me congeló. La mujer estaba inclinada sobre él, como flotando. «No, por favor», alcanzó a decirle. Ella susurró un grito con una voz podrida. «¡Ah!». Nosotros tomamos a mi amigo y no paramos hasta llegar al pueblo, donde pudimos ver que mi amigo tenía marcas de manos mojadas en el cuello. Ya no camino cerca del canal y mucho menos de noche. Porque en mi pueblo, cuando cae la noche y está en silencio, todavía se escucha a una mujer gritar: «¡Ay!». Alberto Cruz. 35 años. Sonora, México. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y no olvides en dar en seguir. Gracias.